One, two, three. Oh. Hello guys, once again welcome back. So guys, so manu te happy Sunday. Aji Sunday ase. To etia 1 baji bi par hoise. Church chuti hoina etia ami khan thumbnail te dikha nisna bro Manli tai khan logote olop milibo kena aji olop planning ase. To tai khan logote milibole karne jabo etia. Ja time la to moi lobo naparibo, kile koile etia moi etu gora te jabole ase. अभी मजा आएगा ना भिड़ू। To ja part la to kina lobo naparibo. To tai khan logote log kura piche te ena sai lobi de. To aji la video to ekdam interesting video ekta hobole ase. Etu karne skip nakurina alsi nohoina thik last tak sai thakibo koina request kuri ase. To guys, etia moikhan etu Yoching bosti te ja la junction te ase. To moikhan tate rest kuribo koina tate rukhi na ase. To u phale to etu rasta to hoile Longwa phale jabole la rasta ase. To keep watching, guys. Ase rest camp na. Etu to uncle ase etu, aro chips etu. Aunty, aunty. Uncle aro aunty. Aro kile Hindi nakoa hoi jaise? Oh, ai, shuru karega abhi le. Olop hekai di na moikhan ke bi. Moja para Hindi koi lo etu. हम लोग तो नहीं पढ़े था। नहीं पढ़ने से भी नहीं कोई था तो। बोलने के लिए, खाने के लिए मन नहीं हो रहा है ना। Moi la gana hunise koile na, kan te khun olabo de, apna de. Etu ase. Kobita paro karlo. De, nachibi, hunibi. Tumi ahibo lagibo. Famous karlo, paro karlo. Hunibo lage. De. Oh, nachibi na, are. Kaul di na, wa. Tune catch koribo. Tai iman etu gana bonai na aha jai de. Oh, oh. Pahori jaise malik. Mane short diya nai. Eneka chukut pani olai dibo, kene mata ase etu duita ba. Ena ase. Asol jion to tai koa to hoile. Oh, oh, oh. Tune loi na aha manu bi pahori jaise, ki kori jabo to aro. Palo kai bole bi nakai. Moi bi loi na aha nohoi na, etu ke pongja bishi de bhabna kura la koa. Oh, ita yate paise mane. Etu bhal ase, etu junction te bhal ase. Alak gana ulaise. Sob mili ne ek bar eni awaz di jai, kineka hunibo sabo na. Mon sob de. One, two, three. Oh, oh, oh. No, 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 no. Alak gana tu moi la favorite tu duita ase, Nagamese la ekta, aro Konyak la ekta. Konyak la tu, Chongmok Puha Palan la tu. Hunise? Iman latest, latest karne ani ase. Aro Nagamese la tu, etu notun awaz la ase. Moi morom tu ek din karne nohoi la tu. Ekta tu olop huna nisina ase. To viewers khan, apni khan karne moikhan tinjun etia la Nagamese la gana etu ekbar gai na hunai dibo le. Moi tu iman najane de, lyrics tu na, lala de part tu. Aro shuru nokura age de moi tujun de koi ase de. Moi la awaz hunise koile kan de khun nolobi. Oi. Bisi manu ina olai na ase de. Hoi. Hoi. To, morom pra nolabi kon de. Aro tai aro korai dile nohobo re. Na, iman tak. Lathi rakhibo na to ekta. Judi etu kinar kinar pra sap khan ahile bi. Oi, etu bi chance ase. Oi, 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 paise, paise. Paise. Moro. De, shuru kuribo de. Khelobo morom lage, duijon morom kiman bi bhal thakise. Ekdin ponchibole nisna thakise. Ekjun ekjun morom tu dangor hi thakise, hoile bi bhabna nisna pongja nai. Moi morom tu ek din karne nahoi, moi apni ke morom kura to hodai karne thakise. Apni chapi chepi din rat kandi thake, aji tak paribo napare. Khushi din ahile bi moi karne khushi nai. Dunia te moi jun morom naparibo. तो रुको जरा, सबर करो। बोला धक्का बुक्की नहीं करने का, आराम से लेने का। हाँ। Ek din, khotom hua nai ro, khotom hua nai ro. Ek din log pabo jaga ekta te. Itu ase, itu ase. Itu time sapna nisna par hoi jabo. Itu yad kurile to bisi mon dukh hoi. Hoile bi moi jun morom naparibo. Moi morom tu ek din karne nahoi. Moi apni ke morom kura to hodai karne thakise. Apni chapi chepi din rat kandi thake, aji tak paribo napare. Khushi din ahile bi moi karne khushi nai. Dunia te moi jun morom napari ase. Itu ase. Kot pra apni ahise? Lyrics najane to moi. Lyrics janile to To aji la video tate end kuri dibo. To video khotom nohoa agete moi apni khan ke kobole mon ja toh hoile, video content bhal nohoile bi apni khan para subscribe aru likes toh hoile etu dise koile apni khan la eku ek toka bi jabole nohoi. To etu karne morom para brother tai la channel aru tai jun la channel la link bi moi etu video la description te hali dibo. To tate jai na tai jun la channel te bi check out kuribi. To bhal nohoile bi apni khan para subscribe aru like kurise koile to moikhan ekdam motivate pai de. Etu motivate paise koile to, motivate paile to etu content bi bhal bhal anibole try kuribo. To etu karne video te skip nakurina sai dia karne bi bishi khushi paise. To next vlog te log kuribo de. To bye bye. Bye bye. Bye. Bye bye.